Ya Ha dian da chigardiñ ma rer. Ober a ran sport, ya, ya, ya. Ha disignañ a ran e-giz-se. Hein Me kerzh kuit Me ne ran ket van ha kemer ar vugale ganit ouzhpenn. Non mais penaos 'ta Forzh penaos. Gwelloc'h eo d'ur bugel bezañ pell eus e dad. Evel Sant Padarn. Neuze, Padarn, e dad a oa kuit dres p'edo ar vamm o tennañ maez ar bara deus ar forn. Soñjit 'ta peseurt maouez oa gantañ. Bon, Padarn n'en deus ket gouzañvet re eus se. Ar c'hontrol mik eo. N'en deus ket gouzañvet a-walc'h. Ar sent a-wechoù a oa tomm deus ar boan. Ha gant e vamm, penaos, n'en doa ket trawalc'h, pinijenn ebet, kastiz ebet, netra. Ur bugel min. Da dad zo aet kuit en ur gouent evit en em reiñ da Zoue. Me zenier mennozh, eme al lakepod. Me ivez, mont a rin da heul skouer ma zad. Ah, mont a rin en ur gouent. Allez, ciao Bella! Setu penaos en em gavas gant Sant Gweltaz e Rewiz. Ha du-se, daou deiz ha krog e-barzh. Evel un talasomot kozh e Kiberen. Ha da seizh eur, ouzh taol! Netra tout, poent oa dispenn e gorf betek ar gwad a daolioù skourjez. Oh, nom de Dieu! Ar C'hlub Med! Met e Rostren. Ha c'hoazh ne gomzont ket deoc'h deus ar gouriz-reun. Ar gouriz-reun. Non, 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 netra da welet gant Reun Lostez, prezidant bet Diwan. Un doare ereloer Ah. Ah. Mais gant tachoù tro-dro. Dav oa dezhañ kaout poan. Met perak 'ta Perak Perak Atav 'beus bet disfi rak an dud a gavo hent dre ar boan. Ah, daoust ha ne vefe ket un tamm mazochism en afer Allez, soñjomp ervat. Marteze e vefe mat din pellgomz dezhi en-dro. Oh, evit bezañ pardonet.